Amelia, Pippa, vieni, dammi, vieni, dammi, Pippi, cominciamo belli morbidi, lasciala fare, lasciala fare, Amelia, vieni, vieni, Pippa, vieni, fammi senti Becchino, fammi senti Becchino, aah, dimmi senti Becchino, eh, te lo piglio, te lo piglio, Pippe se, Che Uppesè, ein pupi, non ce la fai, come birillona, non ce la fai, aah, ti tocca anche il culo, aah, ti docca anche il culo , ti difendi, E' Ciabatta, e di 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 Ti lo chi no! Gli collo eh! Ehehehe Buona che sei! Siete proprio bella! Non mi peccare! E lo sai che io si becca anch'io eh! E si becca anch'io! E qui il collo! E si sino il collo! Iiiiih! Cominciate a intirare non mi fai niente non mi fai niente le reggo queste peccasine le reggo